Sentul itu emang surganya trekking. Udah destinasinya beragam, view-nya pun gak kaleng-kaleng. So show me family. Kalau tahun ini kalian pengen develop hobi baru, pengen latihan naik gunung, atau sebatas nyari pengalaman, udah paling cocok explore daerah Sentul yang deket dari Jakarta. Mulai dari yang rute pendek kayak Curug dan Goa, sampai yang jalurnya lumayan panjang kayak perbukitan. Nah, salah satu yang wajib masuk bucket list kalian adalah Desa Cisadon. Bisa dibilang jarak trekkingnya tuh cukup jauh, sekitar 14-an kilometer pulang pergi, dan total durasi trekking sekitar 4-5 jam. Walaupun jauh, tapi masih oke banget buat pemula karena treknya terbuka dan banyak warung juga. Sampai di Cisadon, suasananya tuh asri, adem, dan gak ada sinyal sama sekali. Kalau kalian penasaran dan pengen